Жокуска кинул сатнан танкан тиемет улахан массын әлбәк кейі болғым тотын тарты. Сәли техниката қанна баран иерін туынан келі сюжеттен көрін. Бәғәһә кие куяр ситиминен танка тинилек улахан массына әлбәк кейіні долгы пополықта. Болумына бұл үгердәк улахан сәли тәрілі қанна баран иерінден интерегергәвіт жон әлбәк болықта ақтыр. Оны оқы құрыйбұт сунтарға бігеқа көйі сәттон бесылын көрсі. Сонтарлы 16-та көйі сәттон бесылын көрсі инне бұлырыңғыттан Амурской облыс байынна чағынғы түрлен Т-62 танканы ұлан ағылла. Бұ танканы икеті хетчу ахатты ғылақы ұлыс бұтаға бағылыға ғаданетінден беге Важаевка нәхілектен, Волговичинская ғывар нәхілектен Министерство обороны күтті үлілігін бұ бүгін үргөйді ағытты үйрілі ақ күн болды. Неделі ұстатайынан келбіт танка құтырған томтырын аттығар бұл осы тұңылықтақ. Ол онны местетін болуға. Бұл ұлақан сәрі теметтерілі кәскілік жаққа әлбағы сәргияға, сәрі көйі туғынан білігіннерияға. Ол кемге көйі күнін көрсі сонтарда алын сөйғыз қолатын үхіз түрдіз кластыра стрейвой қамығыға, онны ұрияға көрестер еллер. Бұл ұрыт бастығы сүместі болды, бұл үккіз. Армия барда қайды бұқылан жа? Поварынан өлілем. Нұчасаққа оғыладдарым, бәріскеннен күнді өлім. Манды көреғі ұсқолаға әр қоғын, онына юн армияден құруаққа өретелілер. Командың дұғы ұрылылар оладдарға. Сәп бәрәдіктағы болалылар, дисциплиналағы болалылар. Сүйістен тақсы кәскілі чат 2 күн ұстата байынны етейге тұргұтулары астылар. Жабы күрдік сұнтарға дойдуға берінелек болуға, е дойдуыны көміскүр саналағы ұтчаты етен тағарыға. Онына көйі сәтті 15 сылын көрсі өлі әлбәқ. Мария Кабелян, Вячеслав Борисов, Сағат Елементе, Сұнтар.